Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei thaylana paloumei gaychamv. Luk kabamv 1 karian 26 khou rui 38. Elizabeth kapwm nritmei charukmei bu khou, Ravguangc rui baanchara Gabriel ta Galili tuang Nazaret kawmei kaidai khou, David kaikhwangmei kazanc Joseph kawmei pu kham kazanc Meri kawmei liuchang akhat daeng khou ndiu guang khwan the. Baanchara tei kadaeng khou guangna, Duanc gay o, zauzian rui padikmeipui, Poubauhmei rui nang ta nduanglou the, twna sa the. Mi kumna saloumei khou tei kamei kalung mpeyna katuak the khatni mi kumna sa bammei hei akumhmei tuang nai tina cho twna kamei kakhan the. Khoutei baanchara tw rui kakhou sa the, Ping riu Meri, Ravguangc rui nang ta zauzianlou the. Zauclo, nang pum nritna pou ngang khat puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu kaw puni. Kamei hei daic puni, kumna kata kauhliangmei Nac Mpouh kaw puni. Khatni Poubauhmei Ravguangc rui kapu David guang bam paeng kakhang tii puni. Kumna kamei Jakob kai khou tingsaeng guang tu bam puni. Kaguangcdic kanganv nai dat lak khe. Khoutei Meri rui baanchara khou tei, Akumhna ai apum ritna cho, ai twna di he, twna daw the. Khoutei mundawna baanchara tw rui kakhou sa the, Bumaengh Nthanmei nang khou kailou puni, kumna kauhliangmei tuang pumtan nang ruh khou sungclou puni. Mi zaeng rui puanc nimei nthanmei nac ti hei Ravguangc Nac khou Mpouh kaw puni. Zauclo, nang nei Elizabeth tei kamei karapei kei pwkhou kapumc nritna mpouh phungc bam the. Nac kampei twna kaw bammei pui tei kapumc nritmei bu charuk tang the. Ravguangc khang thu ngam mak tuang khat sini mak ge. Khoutei Meri rui sa the, Zauclo, ai hei Poubauhmei bangcpui e. Nang latkaeng thei lana khou patmei sw diu tho. Khoutei kauh baanchara tw rui kakhou rui tat pat dat kan the. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, nangniw ta neihlamei tuang feast, Annunciation of the Lord twmei tuang feast khou nang ta zaeng thuan riulou e. Annunciation of the Lord twna samei kaba hei tabui tuang cho tw thei, gaychamv Ravguangc ruina kandihmei ta gulou khang kaundauhloumei baanchara Gabriel ta kamei ruina ndiulouna, liuchang Meri khou cham gaymei kaundauhloumei, announcement gaymei tiiloumei twmei kiu, Jisu Khrista guang puan nimei ta kamei ruina diloumei tei announcement, Annunciation of the Lord sa tuang e. Annunciation of the Lord, mei tuang feast, solemnity tuang feast khou ruina aniu khang mpeyna ramh gay tuang dilou ni e. Khatni phuamling khang ramh gay tuang nsilou e. Samei kiu thu, phuamling ruina dilou bammei hei aniu pui Meri, Ravguangc pui hei gay kanmei khatni Ravguangc lat piu swmei pui e twna aniu khang dilou tuang e. Meri hei liu kaimei, niamh kanmei, twna pui, nthanmei liuchangpui akhwan e. Kumna baanchara Gabriel ruina kadaeng khou tei guangna, Zauclo, nang nang pumc nrit puni the, twna sa e. Mi khou tei kamei hei tabui swna akumhmei tei panina cho, apumc rit nimei ai aganv mak ge ramh e twna kamei sa khwan e. Kummei tiki khamhliang khou kamei rui sa kum kumna, Zauclo, ai hei Poubauhmei bangcpui de, nang latkaeng thei lana khou patmei sw diu sa kan e. Nang latkaeng thei lana Ravguangc rui chwnmei khou tat khang, Ravguangc rui sa samei khou tei tat kan ni tho twna kamei hei Ravguangc lat khou tei nuhlou tuang e, Ravguangc lat nkingmei pui e. Aniu Bible pamei ganv khou thau rey khou, Genesis khou tei aniu pa tow e. Genesis khou Eve twna samei, mother of all living, ramh guayna maansei nunc ringhmei pui twna thu salou e tiki, kamei hei simei gay makmei khwan, Seitaan tuang khwan, nrui khwan ta kingbi zaeng khou ruina paap key the. Tiki kathanmei Eve, aniu pui Meri hei Ravguangc lat kingbi zaeng khou rui aniu khang ringh bam phungc guanglou the. Karanmei Eve tei Ravguangc lat king makpui zaeng khou ruina kamei nuanc khou kailouna, Eden pikuan khou ruina kata hei ndiu pat the. Ndiu patmei tang kamei hei tadut nuang kapuan rai khang kasiamh na kapuan piu the. Kathanmei Eve, aniu pui Mary hei Ravguangc lat nking pi thei lana khatni piu pi thei lana Ravguangc rui na kakhang puan rai gaymei tiilou the. Nei rui kapuan swmei pui kiu aniu pui Mary e twna ndauhloumei khou tei aniu pa tow e Revelation khou. Kapi khim rui na ganchuangna sw, kapuan rui nei sw twmei pui hei aniu pui Mary the. Tabui cho kamei Ravguangc lat nkinglou the. Mary hei kaganv gay khou, kaganv si khou, zing khou, gaanv khou, ryanra ryanriumei kaganv kaguayna khou Ravguangc khou lwmlou e. Heikum twna kamei hei lwmmeipui twna aniu rui na kaw e. Kamei hei katuang faith, kamei rui na yes, ai nuh the Ravguangc rui na dilou diloumei khou, kamei thu Poubauhmei bangcpui pi zaeng khou rui na Ravguangc latkaeng thei lana pat kan ni tho twna dilou tinai e. Aniu pui Mary hei Ravguangc latkaeng rui suimei pui khat e. Kungna Ravguangc latkaeng ta kamei piuloumei pui e. Ravguangc latkaeng hei kapumc khou lou tan tan e samei kiu thu katuang focus hei Ravguangc latkaeng, Poubauhmei Jisu Khrista ta de. Mary rui na Jisu ta kabung lungc khou phungc bammei ganv khou Jisu ta kaganv kathuic kakhatlou e. Pualou datmei tang kiruai kuak khou bammei ganv khou kamei rui na Jisu ta hei gulouna kadatlou e. Jisu Khrista rui katuang gaychamv dinc kahouh pi ganv khou hei Mary lungning khou hei Kanac Mpouh ta sin e. Kamei rui na ni ta duanglou e. Kanac Mpouh cross khou thaeng bammei ganv khou hei aniu pui Mary rui na aniu Poubauhmei Jisu Khrista le ryanra chammei baengsaeng rui kalung khou rualouna, kalungning tei bakna, kanac ganv rui lung gaymei le kadanmei kazauh kan e. Jisu Khrista hei panty tuang kung kanmei, kachak kaphut kan suang, gay kanmei, nzian kanmei, dai kanmei twmei tei Mary rui na kamei laalou kan e. Aniu pui Mary hei ni Ravguangc latdanvloumei khou twna latding than khou aniu guay rui na pa tow e. Ravguangc latdanvloumei khou hei latding guang khou tabui tei sw kan cho ti thei, aniu rui na kaneimei Samuel kabamv 6 akhat khou rui rana khat pamei ganv khou hei Ravguangc latdanvloumei khou tei Juda kandih khou guanglou lana bu thumh bamlou kan e twna aniu pa tow e. Heikumna Ravguangc latdanvloumei khou latding than khou Mary hei Juda kandih khou kamei ta lana, kanei Elizabeth ta ariu ta lana bu thumh kasiam rui swna bamlou e twna Luk tuang gaychamv khou aniu kalang khat tamruna chaku bu khou rui pathamv ganv khou aniu pa tow e. Kumna riakdei ringuna charuk khou tei kumna aniu pa tow the, bu thumh bamlou kan e twna. Latding guang khou kaneimei Samuel 6 rana padeih khou tei aniu pa tow e. David rui na Ravguangc latdanvloumei khou hu khou guang lana alamh kamei ta, mei neihlana lamh kan e. Na Ravguangc hu khou mei lamei tei ndauh pat kan e. Latding than khou John the Baptist rui na Elizabeth bung khou bammei ganv khou neihlamei tuang tei kachuamh kan e samei thu Jisu Khrista rui na Ravguangc latdanvloumei khou aniu pui Mary rui na kakai khou guangmei ganv khou kamei rui na neihlana lamh kan e. Nguay, Ravguangc latdanvloumei khou na latding than khou naimei lat khou tei tabui tuang cho ti thei, ramh gaymei tuang thing rui kachak rui kasiamhloumei tuang khou e. Mi khou tei tabui tuang nai cho ti thei mana, tingkauh thu rui charynmei tuang tian kaimei tuang mana tei nai khwan e. Kumna Aaron amu tuang biluang lou khwan e. Meic lung khou tei Ravguangc tuang latdanv, latryan, tablets, Ravguangc rui hyloumei tuang latdanv tei nai bam khwan e twna aniu pa tow e. Hebrew chakiu padeih khou tei pa tow the. Kumna latding than tuang Ravguangc latdanvloumei khou hei Mary e twpui cho tiki, Mary rui na kapumc khou hei Jisu Khrista ringhmei tian tei kamei phungclou e. Kumna Jisu Khrista amu daihmei, tingsaeng amu, Kamei ta ni kamei ruina kabung lungc khou phungclou e. Kumna Jisu Khrista hei Ravguangc latdanv gaymei, Ravguangc nzianmei latdanv tiimei kahak ta ni kabung lungc khou phungclou e. Kummei zaeng khou ruina aniu pui Meri hei Ravguangc latdanvloumei khuk twna aniu ruina chak bam tuang the. Phuamling ruina sa bammei hei nchumh the, gay the, cham nchumhlou the, aniu tei hei gaeng suilou the. Nang le ai ni Ravguangc latdanvloumei khuk sw ngam puni dai. Katit katinna sini kariu tii pat ngam puni dai. Aniu ni Jisu Khrista ta nthanmei communion kha laa tow the, kalatkaeng ta kingtow the. Nang le ai ni Ravguangc tuang latkaeng rihloupui bam, akhatni Ravguangc tuang riu tii patmei bam sw ngam puni dai. Nang le ai ni neihla zaeng gaymei, thow kumhmei zing khou bammei khang phungc ngam puni dai. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zian gayna tii kandiu, phang kandiu. Heikumna neihlamei tuang feast, solemnity, Annunciation of the Lord, Poubauhmei tuang baanchara rui Mariam khou ndauhloumei tuang feast, Jisu Khrista guang punimei tuang feast ndauhloumei tei meic guayna chaeng thuan riulou da re. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.